Oke, jadi malam ini katanya mau acara ngemper-ngemper sama teman-teman Indonesia Electric Club chapter Bali. Agak gerimis nih. Oke, mungkin ridingnya buru-buru. Semoga nggak deras. Hujan. Siap. Melipir sebentar, ini gerimisnya lumayan. Takut kena ke lensa kamera, jadi dulu di Pike. Waduh, banyak orang. Sekarang sih gerimis ini. Nggak terlalu deras, cuman khawatir kameranya aja. Semoga sih nggak kena ya. Sebenarnya ngemper-ngemper aja karena apa ya, dapat berita yang simpang siur juga tadi, katanya kumpul juga lagi dibatasin lagi katanya. Tapi katanya nggak tahu itu bener apa hoax ya. Tapi kita tetap sesuai dengan protokol kesehatan lah, kita harus patuhi protokol kesehatan, maskeran, social distancing, sama apa namanya, pakai hand sanitizer, cuci tangan biar mengalir sama sabun. Kasih masuk. Lama sekali. Lagi nyampe. Wah, di sini ada basah. Tadi sempat hujan lumayan.
ngobrol lagi. Saya sudah punya pasangan. Oke, siap-siap. Waduh. Serem sekali. Sudah datang? Sempat hujan ya? Itu dah, waduh, gerimis. Iya, api-api dah. Oh, tuh Almafian tuh.